Hmoob zoo ib lub tshab os, hnub no ces kuj yog ib hnub no na, kuv kuj tsis xis na, kuj muab tso mov taub hau, ces kuv kuj mus tas laj mus tau ib pob zaub thaum no thaum ntej kuv kuj lam haus tshuaj tab sis ho mus hauj lwm ces kuj muab hau qab tsev lawm hab. Cov phooj ywg hluas nraug, kuv noj mov ua ke os. Hnub no ces kuv kuj yuav luag noj mov ua ke hos kuv mob taub hau ces cov phooj ywg puab kuj noj kua txob ntsim ntsim lauj, noj zaub ub zaub no tab sis hmo no ces kuv yuav noj zaub hab noj qab ci ntxuag mov. Es mej nrog kuv noj mov ua ke nawb, kuv ces yeej ib leeg noj mov li no. Txhua txhua hnub tsis hais nyob tom Nplog teb los yog nyob rau tom Suav teb tom no ho noj mov ib leeg li no puag thaum ub lug los, tab sis kuv noj noj kaam lawm ces kuj qaab kawg li hab nawb. Puab tej ces puab has tas noj mov coob coob leej hab li qaab, tab sis mas kuv ces txawm noj mov ib leeg noj mov coob coob leej los yeej qaab ib yaam nawb, nyob nrog tas yug es noj puas qaab xwb hos. Es nrog kuv noj mov ua ke os, noj mov noj zaub ntxuag nqaj ci, ces ncu ncu kuv tsev tib neeg nyob rau tom Nplog teb os, ncu ncu kuv phob kuv me puab kawg li os. Hmo no ces kuj lug noj mov ntxuag zaub noj mov ntxuag nqaj tab sis mob taub hau ces mej saib kuv ntsej muag tau ob hnub ob hmos tsis tau ntxuav. Noj mov qab qab heev li os. Thaum no ces twb yog mob mob taub hau los hab tseem noj mov qab hab na. Yog kuv txhob mob taub hau ces kuv noj tag ib lub khaub ib lub khaub hmo li na. Tsis paub tas mej puas ntshai kuv na ho. Xam rau kuv tus kheej ces yeej noj mov qab li no puag thaum ub lug na. Nrog kuv noj mov ua ke kuv cov phooj ywg, noj mov hauv kub kub li no ho. Xuam ntau ntawm kuv ces kuv nyiam noj tej yam zaub es puab tsis nyiam noj xwb na. Kuv noj cov zaub es kuv cov phooj ywg noj nrog kuv tsis tau xwb na. Tej hnub ces kuv kuj noj mov ntse dlej xwb, ces kuv tus phooj ywg kuj tsis kam nrog kuv noj, ho tej hnub ces kuv kuj noj zaub, ho tej hnub ces kuv kuj noj zaub kib, ces kuv cov phooj ywg puab kuj tsis nrog kuv noj, kuv ib leeg noj xwb. Muaj coob leej ntau tug tas phooj ywg puab noj li cas ces yuav tsum li nrog puab noj li hov hab li nyob tau ua koom ib lub hoob, nyob tau ua ke moog qhov twg los hab moog ua ke no, tab sis xam rau ntawm kuv ces noj tsis tau na, vim yug tsev tib neeg yog ib tsev tib neeg txom nyem ces yog yug yuav mus nrug puab noj buffet los nrug puab noj tej yam khoom kim kim no ces yug kuj noj tsis tau na, vim tas noj yog li hov ces yug kuj sim nyiaj tag ntau ntau, ces kuv noj li no xwb los kuv twb tso tso kawg li lawm, ces kuv xum noj li no ib yam li yav tag lug es na, tim puab ua rau yug noj, puab qha yug noj li cas ces yug noj li hov na. Noj zaub lub lub heev li os puab. Nej tsis paub tas lub sij hawm thaum kuv noj mov li no ces kuv xav txug dab tsi xwb, xav txug kuv nam lauj, kuv txiv lauj, kuv tsev tib neeg lauj, tas hmo no kuv noj zaub noj nqaj li no es puab nyob tom zog puab noj dab tsi os, puab noj mov qhuav los noj mov ntse dlej xwb, kuj ncu ncu puab kawg li os, tab sis kuj pab yam tshaj plawg li na. Xam rau ntawm kuv tus kheej no ces txuj kev noj mov no ces yog ib yam ua tau rau kuv muaj kev kaj sab na ho, ces kuv yuav lug noj mov li no txhua txhua hnub rau mej saib xwb los mej txhob thuam kuv os, mej lam nrug kuv noj noj mov, yuav caum kuv li no rau kuv txhua daim video hab kuv cov phooj ywg. Txawm has tas kuv nyob rau Suav teb, nyob rau Nplog teb, nyob rau qhov twg los kuv yeej yuav lug nrug mej nyob li no txhua lub sij hawm. Mej pab kov like kov share hab muab cej sab rau kuv ua daim video tshab moog ntxiv hab, peb lug sib ntsib li no xwb nawb.